Siab hnub no hlob Txooj Hlau tuaj, lam tuaj ua si no, tuaj ua si tuaj thaij me ntsis peb cov niam cov txiv nyob ntawm no na. Kuv hais koj tias tus no kuv yawm txiv na. Koj tsis tau paub, kuv paub lawm. Hnub no noj tshoob na. Tus tub Txooj Hlau no tuaj thaij cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob ntawm lub zos Npam Hawm Dab no. Koj hais me ntsis piav txog cov pem nyob deb pem pem ne. Txav los tus leej rooj no, nej txav ntawm, sawv thiaj pom nej txhij ne yog. Cov no tag nrho nej cov huv si os. Tag nrho cov uas los ua ke no mas puav leej yog kuv cov uas niam txiv yug hauv tsev no. Coob heev. Ob peb tus mus mus no. Koob pw tom txaj no. Tus vauv tus no, tus muam noj tshoob tus no. Neb nyob ze tod lawv paub tias neb yog neb ob tug hnub peb kawg koom neb no. Hnub no yog ib hnub zoo na, tus Txooj Hlau tuaj Hnub no yog koj tus ntxhais ntxawm los yog koom peb rooj tshoob ntawm no thiab. Koj ib yam li koj muab tsa cuab tsa yim tsa mus ua neej xaus rau tus ko na yog. Es koj qhia tias tus vauv thiab tus ntxhais yog tus ko no na. Ib ob peb. Hnub no ces hais dab tsi, kuv ua niam ua txiv ces kuv tus ntxhais tus vauv ces yog tus zaum ob tug sawv ntawm kuv ib sab no, ces tsis muaj dab tsi, ces kuv muab tau ib me tus tswm kub rau nkawd thiab ces ua tsaug rau niam yawm Txooj los, los koom tau peb lub rooj tshoob, yawm Txooj coj los coj tej maiv coj los pais rau hauv lub teb chaws, rau kom muaj koob muaj meej rau mus rau peb cov kwv tij txiv tub nyob khav ib xyoos kom ob hlis tsis tseev lub ntsej lub muag poob mus rau qhov twg no na. Yog tau pliag kuv nug koj peb npaum. Ncaim mus ntev ntev ces seb yuav hais cas na. No yog tus niam laus. Hais ob peb lo lus rau tus niam tais me thiab. Ncaim deb deb ntev ntev ob peb xyoos tas no mam los. Ces ua tsaug zoo siab hnub no kuv los koom kuv tus niam tais hluas rau tshoob, kuv niam kuv txiv nkawd yug tau peb coob coob los, nyias nyob nyias deb deb. Kuv los ces kuv lub ncauj luag ntxhi kuv lub siab luag ntxhi xwb. Kuv cov dab laug ho plaub tug tsib tug ces kuv los deb deb los ces kuv tu tu siab kawg li os. Kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov neej cov nus. Ces ua tsaug hnub no koj los koom rau peb, kuv tus niam hluas rau tshoob es koj coj peb coj mus rau sawv daws pom thiab sawv daws ntsia os. Kuv ces kuv lam los, kuv niam no rau tshoob kuv lub luag ntxhi los, kuv lub kua muag ces nws si xwb. Kuv tsis paub qhia dab tsi li os. Kuv cov niam hlob txiv hlob los nyob deb deb thiab kuv nco nco lawv, kuv niam pog txiv yawg los lawv nyob ib sab ntuj kuv nyob ib sab ntuj. Kuv tu tu siab heev li os kwv tij sawv daws, cov neeg nus niam thiab txiv sawv daws, ua tsaug, kuv muaj lus li hais li no xwb os. Ntawm no ua